Hakripli Korkanti constituency kaparlo Paklongkam Dorsingtok bi arong arat dolong kabedet ajok aning kanwang sitami rong isiang bong kacedam kacewang kisung nang Paklongkam Dorsingtok bi arong along don phokebra troxido lapen halapu dikrut so alang roy paraike don plikebra troxido haladak arat atum dolong kabedet ajok kesuki un e kacepon kacewan kai kisitami kisung keponang lapen osomar loka charli dunjia phan kai kisitami barekha porlo polotangte kedam kewang kisung nang lapen hitikolat kedam kewang kisung nang Paklongkam Dorsingtok biarong araratum konsil kacari atum apong mate aningkan stabi nilitum aphan nangkapacurai mate nilitum phan nangkapamang hu ason mandet puta haladang araratum ningdukpen akoy pipon Paklongkam Dorsingtok biarong araratum kisuki un e kacepon kithi ke jangrong isiang bong kacidun lapen Usumarlo ka Charlie dun kedam kewang kisung aningkan wang sitami cicak nang bom wang bom si pining ans pini ani ans sitami cicak nang bom lang puta ningduk cipak lang pon rinti bang so kisung pen ka cepat jok pon ji aphan rong isi thur pak pen ningkreng aporlo pulutang te jek adolong cisemar po bonta barla aporlo pulutang te lang kethe pen ajok dolong lang pon det tik tik lasi barekha aporlo pulutang te kedam kewang kisung phonang ver titi puta ratatum ningduk cipak lang pon Paklongkam Dorsingtok biarong non het pen leka cukim arong kalilo bonta pini arni an sitami kacing thur amut thekdunlong lepin lang mati cicardun lepin lang Karbianglong Autonomous Council ASDC Council kacari bom ahut thangta thekdunlong le lapen Kongres ningkan krepot cicar etapi sitami haladakaratum thangnat kacing thur amu cicardun de mati thekdunlong le putararatum ningduk cipipon lasi non kedobom BJP sorkar matik KAAC kacari akihoy akhai tuliram rong hang kacari pona sorkar pen nilitum Paklongkam Dorsingtok biarong aradapan nang cinghon nang jinsora nilitum apan dolong nang kim pipon thaputa haladak aradatum CM tuliram rong hang apan kacuning ripedopon tikilang jon pen munirambe Katbi Daily News